Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ningkan sam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake nongnam chetangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Prince Engleng. Alangli cheparjan dun do-an Karbi Lun Amarjan amen ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat matsi akehai Prince Engleng aphan ning chingsam-ik nai nailo comment section along tok pon-ik tha. Tangte pini video pangcheng pon-iklo nang. I can fly. Nongnam chetangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan dun theknei abangphu akehai Prince Engleng alangli penang an Karbi Lun Amarjan cheparjan pon ilitum thek pon-ik longlo. Alangli cheparjan pon Lun Amarjan do-an sitame lang-ik mepikpik lapen ke kelang ning chingsam pikpik. Pini labangso video along abangke alangli cheparjan dun do-an Karbi Lun Amarjan amen le ilitum chethan pon-ik sinang. Alangli cheparjan dun do-an Karbi Lun Amarjan amen lake Manpo Seme Langdang. Itum Love Promise. Pangbar Movie. Chepatu Asengve. Rit Jaidi. Maching Asamina. Nangseng Alam. Mir. Kanghon Dokoklo. Seng Arichopi. Kanchi Kanchi. Apor Keme. Kamunthi. Komat Asami. Jadi Nangne. Mekri Abu. Lapen ke Nihang Mondirso. Nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, neli labangso video along jongsi kabonda pon katengne pon do-iklang pulote nanglitum comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lapen ke diya pon-ik tha. Alangli cheparjan dun do-an Karbi Lun Amarjan angbong pen nanglitum kolobangso Lun Amarjan kelang si ning chingsam-ik nailo comment section along tok pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon bom si ning thelo. Tangte pini a-video ke pon-ik velo. Kardom.